السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. الحمد لله الذي وفقنا وإياكم وهدانا وإياكم حتى نجلس في هذه البقعة المباركة. عسى الله يمن علينا بالبركات ويتمم لنا بالصحة والعافيات ويرزقنا من طيبات رزقه وأولادا صالحين والصالحات. وصلى الله على سيد السادات سيدنا ومولانا محمد وعلى آله وصحبه ومن تبع بهداه ودين الحق وعلى آله وصحبه ومن والاه. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. رب يسر ولا تعسر. رب تمم منك بخير. أما بعد. Sè bâdhân kaulâ amolja'aghi dhurriyah Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, Al-Habib Saleh Assegaf, moghâ-moghâ beliau selalu dalam naungan Allah, èparèngè sehat wal afiat, bân napa' barokana dâ' ka kaulâ sareng ajunan, bân dâ' ka keluarga kaulâ sareng ajunan. Amin, ya rabbal. Kiai Haji Sujai, Ustadz Al-Mukarram Kiai Zainul Hasan, bân sadhâjâna para tokoh masyarakat, para masyayikh, para kiai, para guru-guru, para asatid, para ustadzah sè bâdhân kaulâ cintaè. Ta' loppa jhughân dâ' ka ca-kanca Nahdlatul Ulama, baik MWC ranting otabâ tanfidiyah sè bâdhân kaulâ amolja'aghi. Alhamdulillah, tarètan kaulâ sareng ajunan malem mangkèn aghulongghu bhâreng nyalameddhi ana' kaulâ sareng ajunan sè ampon sataon ngajhi dâ' kennengngan ka'dinto. Mandhâr moghâ napa sè èollè dâri pesantren ka'dinto bisa dhâddhi èlmo sè manfaat, èlmo sè barokah, èlmo sè bisa madâpa' dâ' ka Allah Subhanahu wa Ta'ala, bân masemma' dâ' ka Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Amin, ya rabbal. Saka'dinto tarètan Al-Habib Zain bin Ibrahim bin Sumit. Palongghu'na beliau nèka bâdâ è Madinah. Beliau adhâbu neng dâlem kètab Al-Minhajus Sawi. Neng dâlem bab tentang fadilah orèng sè andi' èlmo. Bahwasanya ca'èpon beliau èlmo ka'dinto adalah suatu hal yang istimewa dan Allah khususkan untuk manusia. Èlmo ka'dinto, tarètan, adalah hal sè palèng larang, sè palèng molja, sè palèng istimewa, bân èkhusussaghi dâ' ka manossa. Salaèn èlmo napa bân sè èberri' kalabân Allah? Salaèn èlmo nèka, Pa', bâdâ kakowadhân, as-saja'ah, keberanian, wasyafaqah, Bân jhughân rahmat mon can mangkèn napa, tarètan? Cinta dan juga kasih sayang. Manabi cinta dan kasih sayang, bân jhughân napa, tarètan? Bân jhughân kakowadhân, kaberanian nèka Allah Subhanahu wa Ta'ala marèngè dâ' ka manossa jhughân dâ' ka napa, Pak? Dâ' ka hewan. Apa gitu? Tengok. Mon urusan èlmo nèka khusus ka manossa. Manossa andi' èlmo noro' kamoljâ'ânna manossa bâdâ kamma? Bâdâ neng èlmo. Mènakalan mon orèng mangkèn kan èsarè napa? Harta. Fulus. Mon can rèng Inggris, money. Onèng, yâ. Pèssè. Mon neng mata kaulâ sareng ajunan, panèngalna kaulâ sareng ajunan apa? Orèng nèka dikatakan molja mon bânnya' pèssè, pèssè. Coba tèngalè polè. Pèssè nèka napa, tarètan? Pèssè nèka kadhâng bâdâ, kadhâng napa polè kennèng corona. Bârâ' tèmor dâjâ lao', kabbhi laèp. Laèp ta' laèp, Pak? Laèp. Mon bâdâ sè ngoca' nèka napa perusahaan banyak yang terdampak gara-gara corona, perusahaan banyak yang bangkrut, sala, Pak. Sè palèng bangkrut rè kèyaè. Arapa pangajiân notop kabbhi? Neng lockdown. Bântong jârèya. Ah, coy, corona. Allahumma sholli ala Muhammad. Èngghi, èngghi. Mènakalan harta dijadikan paling mulia, mangkèn sampèyan soghi, ta' onèng ke depan nèka ta' onèng. Oh, ada, Bib, yang lebih mulia daripada ilmu. Napa? Jabatan, Bib. Pak Tinggi, Pak Camat, Bupati, Gubernur, Presiden. Nèka, Bib, orèng molja neng wilayah dhibi'. Iyâ, molja. Kèng 5 taon. Mon Pak Tinggi ta' cocok ka tatangghâna, napa polè ka masyarakat, marè dhâddhi tèngghi, abinè malolo. Tang Pak Tinggi, ta' tao tèngghi padâ. Saporana, ghi. Mon bâdâ la bâdâ, ghi. Wah, ghi' dhâddhi staf pemerintahan, ghâbây dâ' bârâ' dâ' tèmor. 5 taon. 5 taon. Arowa ghi' dhâddhiyâ polè mon cocok ka masyarakat. Salang la ta' cocok. Amit saporana, mandhâr anu, mandhâr ta' anu. Mon pas berkah, Allah sè ngarè. Èngghi, èngghi. Kaulâ nèka bânnè adu'aaghi, kèng, kan la bhender kaulâ nèka. Masa' sala? Bhender napa bhunten? Bhunten tako' è amba'. Amba' tèmor, kaulâ ka bârâ'. Allahumma sholli ala Muhammad. Èngghi, èngghi. Jika hanya paras dan tampan dan wanita yang cantik itu menjadi suatu kemuliaan dan keistimewaan bagi manusia, mungkin Anda mangkèn ghi' seggher mowana, napa ghi' kenyel, ghi' glowing. Tapè jhâ' ngo' 2 taon ghi', rèng binè' rutin. Coba jhâ' ngo' ana' salang la lèma', kendor kabbhi. Sè lakè' ngawala, huh, kowat. Terro jhâlân dâri kantong ka Suramadu kowat, gitu. Tapè la èpèkkèrè pempes. Salang la kapèkkèran susu. Popo' bâlânjhâna ana' tolos ngèrèng, tolos. Èngghi, èngghi. Nasè' kuring, nasè' jhâghung. Binèn glowing lakèna ambung. Allahumma shalli ala Muhammad. Sabun sè molja sè èparèngè dâ' ka manossa nèka kecuali èlmo. Oleh karena ka'dinto, tarètan, mon ghun masalah kasih sayang, cinta, dan lain-lain nèka, Allah marèngè dâ' ka kèbân, dâ' ka manossa, cengngo' sampèyan. Mon ghun wat-kowatan, Pak, amit saporana, lèsan kaulâ sareng ajunan nèka kala ka kocèng. Kaulâ tanya, ulang, ghi. Kaulâ tanya, kocèng nèka èdhâ'ârin dhâghingnga jhuko' napa tolang jhuko'? Allah. Pantesan kok ngabâssaghi kocèng aros-koros kabbhi. Kocèng nèka èparèngè tolangan apa dhâghing? Oh, tolangan jhuko'. Ya Allah, èkraos, kraos, kraos. Sobung carètana, sabâdâ sè ngupload neng video, napa èsabâ' è status, nèka, guys, bâdâ anu, guys, ya, guys, bâdâ kocèng, guys. Kocèng ngakan tolang peledden, guys. Bâdâ napa sobung? Kocèng gara-gara ngakan tolang pas peledden abâto'an. Bâdâ napa sobung? Coba sampèyan dhâ'âr tolang jhuko'. Bisa napa bhunten? Kala ka ko'. Iyâ ta' iyâ? Coba, coba. Padahal urusan gigi neng manossa lebih kenceng, lebih kuat. Sakoduna èngghi ta' èngghi. Tapè kala ka kocèng, kocèng mon ngèkè' tolang ancor lembur. Èngghi ta' èngghi? Itu di antara kekuatan. Coba kita ngelihat kasih sayang dan cintanya seekor kucing kepada anaknya. Kaulâ tanya, Pak, kocèng nèka mon marè arènggi, pas ngallèya kennengngan ana' nèka èjhunjhung napa èkèkè'? Èceppa', ya. Kalau bukan pak, nyepa' lo, lo. Oh, lah. Èngghi, èngghi. Kocèng, Pak, mon ngèndhung ana', èkèkè' ana' kèng sobung carètana ana' kocèng loka gara-gara èkèkè' bi' ibu. Padahal gigi ghellâ' karo mon ngèkè' tolang ancor. Ma' bisa golèna ana' ta' bessèt kan? Bâdâ napa coba? Napa kocèng nèka ngèndhung ana'? Dong indung kepala indung. Bâdâ napa bhunten? Sènga' mon sampèyan ngèndhung ana', khusus santri mon nèka, mon andi' ana', sènga' mon èghindhung karo ngèndhung ana', bâcaè sholawat, bâcaè asmana Allah, malè ana' nèka enga' ka Allah. La ilaha illallah. La ilaha illallah. Muhammad Rasulullah. Alaihi salamullah. Ana' èghindhung nèka èbâcaè nama asmana Allah. Tenang. Kodhu ana'. Adhu, na', ana' sapa, bân? Ana' dhibi' ngoca' ana' sapa? Ontong ana' ta' nyabâng, kolèn sapa, Pak? Alah, paya. Enten orèng coppo', Pak, ta' onèng orèng kanja. Waduh. Iwan cè' sa'-kasa'. Tako' todus tatangghâna. Allahumma shalli ala Muhammad. Kocèng, kocèng. Mon soro ngèkè' tolang nèka ancor tolang, tapè mon masalah cinta napa kaulâ sareng ajunan kala ka kocèng. Cangkolang, kaulâ ta' ngosossaghi bu-ibu wala pa'-bapa'. Orèng seppo mangkèn sè andi' ana', saporana, cè' sakè' atè. Kaulâ nèka ta' niyat nyinggung, kèng niyat nabrak. Ghi, kaulâ mènta sapora kaadâ', parkara sampèyan ghi atè apa can kakè. Sè pentèng ghu' la marè mènta maaf. Iyâ, la, yâ. Jhâ' ghi' atè. Sal ngènjhâ' Coba sampèyan, bapak, bu, ibu mangkèn sè ngaghungè ana'. Mon masalah cinta dan kasih sayang, nèka orèng seppo mangkèn kala dâ' ka korbhina pètè'. Dâ' ka korbhina ajâm. Èngghi, èngghi. Oke. Ngakonè, yâ. Kala ka ajâm, yâ. Ngakonè, èngghi? Èngghi. Ta' mènta alasan kan, la èngghi kaadâ'. Allahumma shalli ala Muhammad. Orèng seppo mangkèn yâ kala ka korbhina ajâm. Èsto. Korbhina ajâm nèka mon pon arè pèccompet, mon pon arè tenggelam, mon pon ra'-para' maghrib. Ana' nèka èyegghâ' èpamaso' kantong. Èngghi, èngghi. Èpamaso' è kantong. Ollè kalowar. Lah, bapak-bapak mangkèn, bu-ibu mangkèn. Maghrib ana'na bâdâ dimma, eppa'na bâdâ dimma. Iyâ ta' iyâ? Lerres napa bhunten? Oh, sè ana' sampèyan. Sè ana' soro jhâ' anu. Sè ana' jhâ' kalowaran maghrib, bapa'na dâteng alako Isya. Ana' soro jhâ' kalowaran maghrib. Sènga', luangkan waktu Anda, Pak. Luangkan waktu Anda. Napa meskipun maghrib ka Isya, kaulâ bangga, napa? Setiap compo' neng è Madhurâ nèka mestè bâdâ mosollana, èngghi ta' èngghi? Tapè kaulâ lèbât ghellâ' mosolla nèka pettengngan malolo. Ghâbây apa? Kowe kennengnga tèdung. Kok ta' tèdung? Pangokop napa? Wajar. Bâdâ sè saè ghi' kabârin ghulâ nèka. Pangokop napa? Sènga'. Maksoddhâ orèng seppona sampèyan bo'-lembo' nèka tiap compo' bâdâ mosolla. Napa artèna? Malè bisa berjamaah sareng keluarga. Al-Habib Abdul Qadir bin Ahmad As-Segaf, sè bâdâ almarhum, sè bâdâ neng è Mekkah, Jeddah. Beliau ghi' buru tinggal omor. Beliau termasuk salah satu wali kutub. Beliau pernah cerita, Habib Abdul Qadir bin Ahmad bin Abdurrahman As-Segaf. Beliau pernah cerita, "Lambâ', engko' ghi' kènè'. Lambâ' engko' ghi' kènè'. Engko' rè segghut ketika neng Sèwon, neng Hadramaut, engko' rè segghut èajhâk bi' tang aba untuk bhâjâng neng masjid." Ayo, Abdul Qadir, bhâjâng jamaah neng masjid. Abana dhâddhi imam, Al-Habib Abdul Qadir nèka bâdâ neng budina. Allahumma shalli ala Muhammad. Habib Abdul Qadir nèka bâdâ neng makmum. Ampè. Abit, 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 Habib nèka ampon omor 7 taon, mon ta' kalèro. Habib nèka molaè dhâri tamyiz dâ' ka mukallaf, Habib nèka ampon èocol bi' abana. Suatu ketika ètes bi' abana. Biyasana lèma bâkto noro' abana entar ka berjamaah neng masjid, nèka pas abana ngoca', "Abdul Qadir, dhuhur mangkèn, aba ta' bisa bhâjâng neng masjid, aba ghâgghâs, aba bhâjâng bi' ummi, bân bhâjâng neng masjid." Èngghi. Habib Abdul Qadir sè kènè' nèka entar ka masjid. Neng masjid nèka ampon adzan, matè imam. Abit, abit, abit. Bâdâ kancana Habib Abdul Qadir maèn. "Beb, maèn, yo, ayo maèn, Dik. Maèn apa? Tèkè-tèkan." Ta' onèng lambâ' nèka maèn tèkè-tèkan, napa-napa ta' onèng. Kèng pas tè lambâ' nèka sobung carètana maèn dodot. Maèn tèkè-tèkan, pokokna maèn bi' na'-kana' sadhâjâna. Sampè' bhâjâng berjamaah nèka ampon lèbât, bhâjâng berjamaah ampon lastarè, Habib Abdul Qadir ghi' bhuru enga', "Ya Allah, engko' loppaè ta' bhâjâng berjamaah è masjid." Padahal itu ta' bânnè ana' kènè'. Nah, kènè'. Pas arè nèka abhâjâng masjid, tako' èdhukana bi' abba' ètanya'aghi, napa? Abhâjâng beliau di masjid. Bhâjâng bi' dhibi'ân. Nah, palèman kacempon Habib Abdul Qadir bin Ahmad nèka tarètan napa? Èdhântè' bi' abana adhâ' labutan. Bhâjâng berjamaah, Bu. Orèng ngoca' enjâ', èpeccot bi' abba'. Ngoca' iyâ, tako' iyâ, tako' cocok. Iyâ, tako' ngoca', "Èngghi, Bang. Kaulâ bhâjâng berjamaah." Ongghuwân bân bhâjâng berjamaah Abdul Qadir. "Èngghi, Bang, kaulâ bhâjâng." Ètanya'aghi, Pak, bi' Abi Abdul Qadir, "Sapa sè bhâjâng sebelah kanan bân mon bhâjâng berjamaah, Bang?" "Oh, anu, Bah, Pak To, Pak To." Bâdâ, To? Bhâjâng bân, To? Pak To, Bah, bâdâ sebelah kaulâ. "Ongghuwân, Pak To." "Èngghi, entar ya, Bu, Pak To." Kok, kok. "Assalamualaikum, apa?" "To." "Wah, Bib, Bib, bâdâ napa ma' sampèyan sè la dhibi'? Panggil bhâi kaulâ, kaulâ sè kakasanten kaulâ tanya. Ana' kaulâ nèka Abdul Qadir bhâjâng ten ghellâ'na masjid." Bongguwân. Punten, Pak. Oh. Abdul Qadir ngècèk. Sapa bhâjâng sebelah bân? Sebelah kiri. Pak Ri, Pak. Pak Ri, wah. Entar ya, Pak Ri. Entar ya. Assalamualaikum, wah, Beb, bâdâ napa, Beb? Panggil bhâi, kaulâ ta' osa anu. Enten, enten, kaulâ tanya, Abdul Qadir nèka bhâjâng ten ghellâ'. Punten, ana' masih main ghellâ'. Oh, Abdul Qadir, Pak. Èpon Nabi Abdul Qadir bin Ahmad tarètan napa? Wallahi, demi Allah, mulai dâri sa'at kassa' kaulâ ghi' omor yang mulia, kaulâ ghi' omor 7 taon, mon kaulâ ta' sala nèka tarètan, sampè' kaulâ tinggal omor kaulâ ta' pernah ningghâllaghi bhâjâng berjamaah. Gara-gara napa? Ètonton. Dâ' iyâ, Pak. Tello' cara mon sampèyan terro andi' ana' sè soleh-soleha, ana' sè abhâktè. Tello'an nèka mon èamallaghi bi' sampèyan, insyaallah sampèyan bhâkal andi' ana' sè soleh-soleha. Amin, ya rabbal. Pertama, Pak, sebelum sampèyan nyoro ana', mon bisa sampèyan contohaghi ka ana'. Contohaghi. Sebelum sampèyan nyoro ana' ngajhi, sampèyan contohaghi. Karena napa, tarètan? Karena atèna ana' kènè', ca'èpon Imam Romli neng dâlem kètab Riyadhatus Sibyan. Akadhiyâ kaca. Cermin nèka, Pak, bhâkalan menggambarkan napa sè neng adâ'ân kaca. Neng adâ'ân kaca. Jadi, sebelum sampèyan nyoro ana', sampèyan nèroè kadâ'. Sampèyan sebelum nyoro, sampèyan mencontohkan kadâ'. Ma'lè ana' nèka bisa nèro. Neng Hadramut, Yaman. Onèng Hadramut sampèyan? Onèng Yaman sampèyan? Onèng Tarim sampèyan? Palengnga'an onèng? Palengnga'an dâ' bârâ' sakalè. Pa' pesawat. Insyaallah napa'. Allahumma shalli ala Muhammad. Neng è Hadramut Yaman nèka, Pak, mulai dâri 7 taon, 8 taon, 9, 10, sampè' 14 taon nèka ampon apal Qur'an. Palèng mudhi nèka na'-kana' apal Qur'an, omor 14 taon. Sampèyan orèng Pajudân, napa? Yâ rowa la. Sampèyan sè orèng kanja nèka omor 40 taon, hatam bârâmpa kalè? Ta' tanya apal, kok hatam bârâmpa kalè? Nyaot sè budi, "Alhamdulillah, Bib, sataon apa hatam lèma kalè." Hah, lèma kalè? Budi, Bib, lèma kalè sataon. Bilâ? Pasa'an. Pasa'an. 12 bulân hatam neng pasa'an. Èngghi, Bib, alhamdulillah, tentu sè laèn ta' maca. Tanya'aghi polè. Sampèyan lèma kalè kadhibi'in apa karoyo'an? Alhamdulillah, Bib, noro' neng langghâr. Lèma kalè ghi' karoyo'an. Wah. Allahumma shalli ala Muhammad. Atanya ghulâ, Pak. Ma' bisa bânna' atam Qur'an sedangkan bân ghi' omor 14 taon. Dâ' remma carana èngghi, Bi'? Ola maso' kamar, nèngalè abah maca Qur'an. Neng budi umi maca Qur'an. Neng è kamarra kaka' ghulâ terro maèn bi' kaka', kaka' sedang menghafal Al-Qur'an. Mau ndak mau saya menghafal Qur'an. Bukan terpaksa, tapi mau tidak mau saya menghafal Al-Qur'an. Anapa? Karena eppa'na maca Qur'an, maca Qur'an. Amit saporana. Mon orèng kanja kan apa polè saporana, sè andi' salon biyasa. Compo' andi' salon. Biyasa mon la pagi, bi' kopina, bi' roko'na. Tiktok. Laguna, "Kemana, kemana, kemana? Ku harus mencari kemana?" Ghulâ kowe tanya'aghi kemana, kemana. Ta' jelas sara odi'. Ghi, ta' ghi? Sè ibu neng budi, tokang syuting jhuko'. Ghulâ manjeng. Tako' karè cèthak malolo, Din. Ta' nyaman, sè mellè nèka majâr. Sè neng budi ibu maèn TikTok. Sè bapa' nyètèng salon neng budi ibu nyètèng maèn TikTok. Apa itu? Aku lagi ting, ting. Allah, sè èabâsi ta' sami ghi bhâsa ghi ta' èdhep ghi. Napa ta' èdhep nèka? Hah? Yâ ta' èdhep rowa la. Sè èabâsi ta' èdhep. Akhèrra dhâddhi ana'-ana' sè ta' èdhep bân ta' èjhâ. Èngghi, èngghi. Anapa conto mon karowa? Lah, terros bagaimana, Bib? Nomer dua, pamaso' ka pondhuk Alhamdulillah, Bib, ana' kaulâ nèka ampon maso' neng pesantren Nurul Hikmah, Bib. Tapè, Bib, mon neng pondhuk, salang la molè. Ya Allah, ma' cè' ellas. Neng pondhuk cè' cakep. Salang la molè mellor, ta' abhujung, ta' sènga', Pak. Ana'na sampèyan neng kanja nèka selama 11 bulân èjâgâ kalabân Lora Zainul, kalabân Kiai Suja untuk bhâjâng berjamaah. Napa neng compo' jâgâ jama'ana, ghi? Ana' mon ta' ngajhi sènga', Pak, mon neng kanja ta' ngajhi peccot, neng compo' peccot kèya. Mon sènga' jhâ' pas neng kanja ta' bhâjâng jamaah, neng compo' sampèyan tidak menunjukkan bhâjâng jamaah. Mon orèng towana ta' bhâjâng jamaah, dâ' remma ana' sè bhâjâng jamaah. Èngghi, èngghi. Amit, Beb, saporana, Beb, ana' kaulâ nèka èpamondhuk bi' ghulâ nèka kèng ta' manfaat. Dâ' remma, Beb, malè andi' ana' sè manfaat. Sè partama ghellâ' napa? Sabellum sampèyan nyoro, sampèyan kodhu nyontohkan kadâ'. Sè nomer dua mangkèn, Pak, mon sampèyan andi' ana' sè mondhuk, jhâ' loppa nyabis ka kèyaè. Nyabis ka, jhâ' nyabis malolo. Tanya'aghi, Pak, napa kamma pambhâlâjhârânna sampèyan, Na'? Tanya'aghi ka kèyaèna sampèyan, dâ' remma parkembangan ngajhina ana' kaulâ? Dâ' iyâ. Torè ghulâ tanya'a, sèra sè bân arè nyabis ka kèyaè? Wali murid, bâdâ enjâ'? Samènggu sakalè? Sabulân sakalè? Sataon sakalèyan? Nyabis malolo. Enten polana ma' èbâli bi' Razino, jhâ' nyabis malolo, kèng bâdâ anu. Pola rèng dinna' rèng nyabis malolo. Dhâri ghellâ' engko' tanang ètel-potel polè. Endâ' essèna. Sakè', Bro. Corona jârèya ta' ollè salaman. Mon dâ' jabisna ta' paham. Allahumma shalli ala Muhammad. Langsung, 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 langsung. Ngèrèng, langsung. Ngèrèng, langsung, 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 langsung. Tiga, tiga, tiga. Langsung, langsung, langsung. Habis, Pak. Aku kenana. Anapa? Mon sampèyan nyabis ka ghuruna ana'. Bukan saya memandang materi, bukan, Pak. Mon pon hubungan ta'alluq antara orèng seppo dâ' ka ghuruna ana' nèka nyambhung, Pak. Insyaallah, ana' nèka andi' èlmo sè manfaat. Amin, amin. Jadi, Waduh, ana' komet neng peddhuk ta' tao. Kadhâng ana' pon dhâri compo' nèka mellong. Èbâli ta' tao, anu, sompek è pamondhuk. Neng peddhuk dhâddhi ola'an pondhuk. Èngghi, èngghi. Wah. La ilaha illallah. Sampè' bâdâ santrè nèka nyarèta. Aonèng, bhender napa bhender, napa bhender napa ongghuwân, kèng ghulâ marèna nyarèta. Ongghuwân nèka bâdâ santrè mopo. Ro ngajhi ta' ngajhi. Ro anu ta' anu, ro apalan ta' apalan. Ro bhâjâng ta' bhâjâng, ta' jamaah. Akhèr la sarè palèmanan karna neng compo'na Somturi. Turi pa'-pampa'. Turi empa' bighi. Ècabisaghi ka kèyaè ka'dinto, kèyaè, kèyaè. Oh, insyaallah, Cong, sakalangkong, sakalangkong. Turi kamma nèka? Turi anu, èpon ber. Insyaallah. Ko' teppan terro, Cong. Bukka' turi, èdok, ternyata manis. Masyaallah, pinter nyala atè ko', yâ. Èdok, manis. Atanya, yâ. Bârâmpa'an, yâ, Cong. Ghi mon nga' nèka kènè', yâ, kènè'. Ghulâ nèka ngala' neng kebbhun dhibi'. Enjâ' mon èjhuwâl bârâmpa'an, règhâna ghulâ terro mellèya. Nah, mon nga' nèka, yâ, 15.000. Oh, yâ, yâ. Mon 50.000 enga' apa, Cong? Sebedhok. Ta' nemmo polè ngabâs ka kèyaè. Ma' carèta ka ajunan, yâ. Ta' nemmo polè neng nyèngo' cèthak, yâ. Nga' cèthak ka ajunan. Sala no tingkat, yâ, nga' cèthak ka ajunan. Èka bâ' soro ondur, yâ. Ondur mencong molè ka kèra aman. Kurang ajar, molè, Pak. Molè orèng nèka nyaman orèng ta' ghenna'. Napa maghrib neng compo'na soro ngimamin? Ayo. Sè dhâri pondhuk, ayo ngimamin. Ngimamin. Wah, ta' makedda' sè bâdâ, padahal ta' tao apa. Oh, betul, betul. Anu, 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 ajunan. Sè biyasa, sè biyasa, sè ngimamin. Enten, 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 pondhukan, biasa lagi seger, tao rè ngimamin. Kaulâ terro onèng, anu, biasa. Enten, enten, biasa, sè biyasa, sè biyasa. Sotokan, sampèyan, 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 sampèyan. Akhèrra sotok bi' bapa'na. Jurajong. Jeng imam ngetter. Allahu Akbar. Maca Fatihah ghi' lancar. Ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin. Neng-neng, Pak. Ngaca apa? Tan sèman, ngaca apa? Yasin aja dulu. juz amma kok tadâ' sè apal. Sè ma'mum pon nantè abit. Songè nga' Pak Buya. Iyâ, biyasa, maca kuliah. Kuliah, kuliah. Bismillahirrahmanirrahim. Qul ya ayyuhal kafirun, la a'budu ma ta'budun, wa la antum 'abiduna ma a'bud, wa la ana 'abidun ma 'abadtum, wa la antum 'abiduna ma a'bud, wa la ana 'abidun ma 'abadtum, wa la antum 'abiduna ma a'bud, wa la ana 'abidun ma 'abadtum, wa la antum 'abiduna ma a'bud, wa la ana 'abidun ma 'abadtum, wa la antum 'abiduna ma a'bud. Antum ana, antum ana, malolo. Can sè ma'mum, "Lakum, lakum. Lakum ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin." Amin du kalè. Ta' omes tennè. Allah. Anapa? Sènga' nèka. Mon andi' ana' ta' pernah ècabisaghi ka kèyaè. Andi' ana' ta' ètanya'aghi perkembanganna ka kèyaè. Akhèrra apa? Antum ana, antum ana, lolo. Ta' ètemmo bunto'na. Alèkker, alèkker, alèkker. Bilâ sè napa antum ana malolo. A'udzubillahi min dzalik. Oleh karena ka'dinto, Beb, saporana, Beb, mangkèn kan dhiyâ onèng, Beb, keadaan finansial pon rèpot, Beb, nyabis ka kèyaè sè bâ'na sobung. Cakep sè pèssè. Bâ' kodhu, wes. Sampèyan niyat ngèkholè. Bângaseppona sampèyan. Niyat ngèkholè bapa' ibu sampèyan. Kèng ta' andi' pèssè, ghulâ bi' èsarat lebbi. Mon sampèyan ghun andi' ajâm sèttong, tapè sè èonjhâng orèng 30, bu-ibu sè pènter sampèyan. Dhâddhi apa, Bu? Ajâm sèttong sè èonjhâng 30, Bu. Dhâddhi napa, Bu? Soto. Dhâddhi pas ghulâ sè èonjhâng. To' pètto', onjhângan to' pètto'. Ajâm sèttong orèng 30. Sè neng Habib ana nyaman makko' rajâ, Habib rajâ. Iyâ, apa sè ghulâ èkrawo', èkrawo' bihun, èkrawo' bihun, èkrawo' gobis. Ngoca' sopir ghulâ, Bang. Èkrawo', èkrawo', ngoca' sopir nyaot. Alangngoy, Bib, yâ. Cè' la jhâm 1 rèng 30. Marè dâ' iyâ, iyâ, sè telepon. Putus asa. Iyâ, sè kencing kok. Èbâghi ka sopir. Èkrawo' nemmo cèthak. Pak, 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 pak. Allahumma shalli ala Muhammad. Dâ' remma, Beb, cara? Dâ' jhâm 1, kèng èbinasa. Congngo' langkèr sebellana sampèyan nèka, congngo' kaadâ', santrèna bârâmpa. Mon santrè 15, jhâ' jhâm 1. Ghi, ghi. Oh, mon pas ajâm rajâ. Oke, kèyaè, kèyaè. Ghulâ niyat nèka ngaholna bapa'. Kèng ghulâ ngonjhâng orèng ta' kowat karna ajâm sèttong. Can Bib Ahmad ta' osa sang-asèng. Dâ' remma, kodhu ngèrèng ka ajâm, ajâm sèttong, bi' nasè', Pak. Oh, nyaman biaya tahlil bungkol. La ilaha illallah, la ilaha illallah, la ilaha illallah. Codhek kanjeng kèyaè. Bungkol kèyaè, rajâ lè. Lè, dumalem padâ orèng ta' pètto' kèya nyalamettè. Sè sembelli pèpè. Ngecai. Itu ta' manfaat. Dzulli dzikri fa'lam annahu la ilaha illallah. La ilaha illallah. La ilaha illallah. La ilaha illallah. Codhek malaèn dibâri' pètè. Allahumma shalli ala Muhammad. Weh. Polana andi' ajâm, Beb. Napa bâdâ ghedhâng? Bândhâi ghedhâng, karo bândhâi teppong, bâri' ghulâ, bâri' aèng. Ghâllu dhâddhi dhânggu. Kèng jhâ' nya'-bânnya'. Napa jhâ' nya'-bânnya'? Almarhum jhâ' nya'-bânnya' dhânggu. Almarhum sampè' tom-toron. Pas attas ètolès kabbhi sampè' emba' ka pèttong. Sè èyatorè dhânggu rè ngoca' emban sampèyan. Mara rajâ mon niyat ngabây sakalè, mon ta' niyat jhâ' dhânggu rè. Allahumma shalli ala Muhammad. Nah, habis dâri dâ' ka èngghi panèka kèyaèna ana', sampèyan bisa onèng kadhi ponapa parkembanganna ana', kadhi ponapa èngghi panèka napa kamma lajâr. La orèng seppo mangkèn nèka, Pa', ana' ampuru nyabis ka kèyaè, mon ana'na ambu dâri ngajhi otabâ ambu dâri pondhuk buru nyabis. Arowa ghi' mon nyabis. Kadhâng nya' sè la ambu kaadâ' èlang ka abâli polè. Kadhâng abâli polè, nèka biyasana wali morèd sè santriwati biyasa. Abâli polè ka kèyaè, salang la dâteng apa ngonjhâng kabinna. Mon ngonjhâng. Kadhâng nya' sè sapa-sapa. "Anapa, Pa', ma' ta' ngonjhâng kaulâ, anu, acara walimah anu sampèyan?" "Saporana, Kèyaè, lakon ta' ollè nya'-bânnya'." Sorona. Èngghi ta' èngghi? Akhir sampèyan apa ta' onèng perkembangan ana'? Lah, sè kèyaè, asatidz, sè ustad sè ngajhâri ka ana'na sampèyan, mon ètanya'aghi perkembangan ana'na sampèyan, nèka bhâkalan nyaman, Pa'. Oh, berarti ada perhatian dari orang tua, sehingga anak nèka semangat untuk belajar. Sehingga orèng napa sè ustad nèka semangat untuk ngajhâri. Karena napa? Perhatian sampèyan dâ' ka ana'na sampèyan. Lantaran terpaksa. Orèng ngèrèm ana' ghi' ngoca' ana', "Anu, Pa', sabun tadâ', sampo tadâ', sikat odol tadâ'." Bâreng ka sarong èlang. Anu, dâ' iyâ, dâ' iyâ. Heh. Allahumma shalli ala Muhammad. Lah, nèka sè nomer dua. Sè pertama, ghellâ' sabellun sampèyan nyoro ana' conto'aghi kandhâ. Nomer dua, cabis dâ' ka kèyaèna ana', ma'lè ana' sajân semangat untuk belajar. Sè nomer tello', Pa'. Du'aaghi ana'. Du'aaghi. Du'aaghi ana'na sampèyan, Pa', du'aaghi ana'na sampèyan, Bu'. Wabil khusus, mon sampèyan nèka bisa, mon teppa'an tahajjud, ana' du'aaghi. Anapa? Du'ana orèng seppo dâ' ka ana' nèka kadhiyâ du'ana Nabbhi dâ' ka ommatta mandhi mustajab. Mustajab, ana'na sampèyan du'aaghi, "Ya Allah, mandhâr moghâ ana' kaulâ sareng ajunan bisa dhâddhi ana' sè soleh-solehah, ana' sè manfaat èlmona." Du'ana sampèyan ka ana' nèka mandhi. Mèla dâri ka'dinto èajhâri sareng Nabbhi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ketika lastarè berkumandang adzan, lastarè maca du'ana adzan, tarètan, menurut adat salaf, nèka, tarètan, adu'aaghi ka orèng seppo, "Rabbighfirli wa liwalidayya, Rabbighfirli wa liwalidayya, Rabbighfirli wa liwalidayya, warhamhuma kama rabbayana shighara." Adu'aaghi orèng seppo. Sè nomer dua, adu'aaghi ana', "Allahumma, ya Allah, ihfadz auladi, jâgâ'aghi ana' kaulâ. Wa la tadurruhum, jhâ' sampè' pacalaka mereka. Wahfadhum, jâgâ'aghi mereka. Wahfadhum wa la tadurruhum, wa waffiqhum, bân berri' mereka taufik untuk ngalakonè ibadah dâ' ka ajunan. Wa waffiqhum li tha'atika, warzuqni birrahum." Bân berri' rejekkè kaulâ ka'dinto, èngghi panèka ana' sè abhâktè ka kaulâ. Iyâ. Li ana' adu'aaghi. Orèng Tarim, Pa', orèng Hadramut nèka, mon ana'na mellèr ta' ngoca' mon korang ajhâr, Cong. Tadâ' bhâsa korang ajhâr, tadâ'. Anapa? Mon sampèyan ngoca' korang ajhâr ka ana', ana' nèka korang ajhâr ongghuwân. Ta' pentos, bânjhâng. Ta' pentos. Dâ' remma du'ana orèng tarèm orèng anu, mon andi' ana' mellèr, andi' ana' sè mokong, dâ' remma èdu'aaghi Allah yahdik, terro ollè hidayah, bânnya' dâri Allah. Mon ana' sala, Pa', marè èsoro bi' sampèyan sala, jhâ' ghir-ghighiri. Na', mandhâr dhâddhi ana' sè sukses, Na'. Na', mandhâr ollè hidayah kakè, Na'. Na', mandhâr manfaat èlmona, bân. Du'aaghi nèka manfaat ana' sampèyan. Nèka ana' mellèr, ana' mokong, amit saporana sè nyaman, obu' mèra, konèng, biru, enga' ajâm sèbuwân. Mara dâ' pas sè ngoca' pon, pon ngarowa, Na', enga' ajâm sèbuwân, dhâddhi apa mon salang la rajâ? Arang-arang la rajâ ta' dhâddhi apa, yâ? Ongghuwân, anapa? Karna dâri kènè' sampèyan ngoca' dhâddhi apa? Du'aaghi ana'. Mandhâr moghâ ana' kaulâ sareng ajunan bisa dhâddhi ana' sè soleh, soleh. Soleh, soleh. Soleh, soleh. Ana' sè manfaat. Ana' sè manfaat. Ana' sè soleh. Amin ya rabbal, amin ya rabbal. La, mon pon tello'an nèka èlakonè bi' sampèyan. Napa tello', Pa'? Mala èlang. Apa sè èkènga'? Ajâm. Napa sè partama, Pa'? Sabellum nyoro ana' merri', Jon. Sè nomer duwâ', nyabis ka ghuruna. Paranyèng, Pa', nyabis ka ghuruna. Paranyèng, Pa', napa sè nomer duwâ'? Nyabis ka ghuruna. Ustaz Zainul, orèng-orèng nèka paham, Pa'? Mon bâdâ sè ta' nyabis ka sampèyan, duwâ' ghi' Allahumma shalli ala Muhammad. Sè nomer tello' napa, Pa'? Du'aaghi, insyaallah ana' sampèyan bisa dhâddhi ana' sè manfaat. Amin ya rabbal. Ngangka' tanang, Pa', adu'a ka Allah. Ya Rasulullah salam. Ya Rafi'a syani wa Ya Rasulullah, ya Rafi'a syani wa atfatan ya jiratal alamin. Karami wa zaman kullu baitin anta sakinuhu laisa muhtajan ila suruji wa maridin anta aiduhu. Qad atahu Allahu bil faraji. Ya Rasulullah. Wa daraji atfatan. Iyâ, ohai. Ahlu baitil Mustafa tuhuri, hum amanul ardi fadzakiri. Ahlu baitil Mustafa tuhuri, hum amanul ardi fadzakiri. Suffihu bil anjumi zuhuri, mithla ma qad jaa fi sunani. Ya Rasul. Ya Rasulullah. Hatfatan ya jiratal, ya ohai. Rabbi fanfa'na bi barakatihim. Amin. Wahdinal husna bi hurmatihim. Rabbi fanfa'na bi barakatihim. Wahdinal husna bi hurmatihim. Wa amitna fi tariqatihim wa mu'afatihim minal fitani ya Rasul. Ya rafi'a syani wad daraji, ya Rasulullah. Hatfatan ya jiratal, ya uhailal judi wal karami. Ka'dinto tarètan pamator sè bisa kaulâ atorraghi. Korang lebbina nyo'on sapora. Adu'a ka Allah tarètan mandhâr moghâ abâ' ka'dinto ghi' èberri' barokah neng akhir-akhir bulân Sa'ban ka'dinto, bân mandhâr moghâ bisa dâpa' dâ' ka bulân Ramadhan dâlem kabâdâ'ân ibadah ka Allah, powasa sè lengkap, bân mandhâr moghâ abâ' ka'dinto èjhâuwaghi dâri bâlâ musibana Allah Subhanahu wa Ta'ala. Bân mandhâr moghâ tarètan kaulâ sareng ajunan bisa atarawih lengkap neng bulân Ramadhan. Bân mandhâr moghâ kaulâ sareng ajunan ghi' bisa èngghi panèka èberri' bâgiyân rejekkè untuk hajji dâ' ka Mekkah Madinah, umroh dâ' ka Baitullahil Haram, aziarah dâ' ka koburna Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Amin ya rabbal alamin. Wa ila hadratin Nabi Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Al-Fatihah. Korang lebbina nyo'on sapora tarètan. Wabillahi taufiq wal hidayah wal hidayah.